Uefa. Gaan kijken wie er allemaal in staan. FIFA 19. Oh. Dan gaan we weer een keeper. Champions League. Gaan we eventjes Champions League, jongens. An exciting occasion stands before us here on the big European stage. One to look forward to, you would think. This is Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon, and we've got Champions League group stage action to bring you tonight. It is Juventus against Atletico Madrid. Yeah, the long road to the final starts here in game 1. Always think that if you win your home games, don't lose your away games, you've got a good chance of progressing. Ik ga het online streamen, dus livestream is livestream. Juventus supporters. Well, he's always at the top of the tree when it comes to football players around the world. Cristiano Ronaldo. What do you especially like about his game, Lee? Well, I like it all. He literally is unplayable. As a defender, I've watched him a lot, tried to work out what I'd do against him, and I think I'd just ask for substitution, to be honest with you. Bianconeri tend to be loved or hated by Italian fans, depending on their point of view. What's your take, Lee? Well, I must have told you this before. My favourite Italian team. I just love everything about Juventus. I had a kit when I was a little boy, a black and white strip that my dad bought me. Used to wear it all the time. That was my Ipswich kit, believe it or not, as well. So, but I just love everything about the team. Juventus supporters zijn hier gekomen voor de Champions League. Welkom bij de voorrondes voor de Champions League. Juventus tegen Atletico Madrid. In the center of the park, and in this tactical setup they have just the one player in attack. Opstelling. We zijn nog Ronaldo en spits. Juventus. And here are the starters for Atletico.
And you tend to know what you're going to get tactically from this team. High pressing. Well, high pressing, high energy. I played this system at Arsenal many a year under George Graham. It doesn't half work when it works well. Sometimes you can just get exposed to the back, but they've got it down to a T, to be fair. En we zijn al begonnen. It's the opening match day. Champions League group stage. Champions Match League. day 1 Juventus tegen underway. Madrid. Juventus komt steeds dichterbij. And here is Dybala. Running En eerst is de goal. Gewoon Juventus 1-0 voorsprong. Gewoon A Juventus. brisk start Tegen and a quick goal. Well, the manager would have said, keep it tight at the back and see if we can nick an early goal, and they certainly have done. And the back playing Ja, again. gewoon Juventus Juve weer. with the lead here. Juventus heeft steeds druk aan de bal tegen Madrid. Dus het is gewoon Juventus erop weer in de Champions League. Oh, you don't want to lose the ball in that position. En de 2-0 van Juventus. And the Voorsprong. ball is in the net. Crowd have voor gone Juventus crazy, tegen and quite Madrid. rightly so. What a finish that is. Gelijk. En daar is Juventus gewonnen. Een keer uit elkaar. De Juventus supporters is klappen, jongens. Wat een mooie, spannende wedstrijd, jongens. Well, I can tell you, Derek, when I got into this position, it was panic stations. FIFA, jongens, Hit it as hard as you can. ongelooflijk. But that's a lovely, lovely Dus dan met 2-0 controlled finish. afstand tegen Instep Juventus. in the Juventus goal. kwam makkelijk de 2-0 binnen. Net eerst 1-0 van Juventus en nu gelijk de 2-0 achter elkaar. Wat een mooie wedstrijd, jongens. Ja, jongens. Doelpunt van Juventus, maat. So Ik 2-0 kan er now. niks aan doen. Juventus is gewoon beter. En Lamar. die kunnen Madrid minder, maar ja. Pjanic lost it. The tackle Juventus. crisp and accurate. Juventus komt. Juventus wil de Madrid in één keer kapot spelen, maar... Dybala. Dybala. En And the ball 3-0 is van in the Juventus. net. Wat een Crowd have gone voorsprong van crazy, and Juventus. quite rightly 3-0. so. What a finish that is. Well, you tell youngsters in that position just to hit the target. You can't score unless you do. And on this occasion he does, and he scores. Well, let's take another look at that goal, shall we? Well, sadly we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Juventus. Well, back in season 1992-93, dichterbij, the old jongens. European Juventus, Cup as it Juventus. was became the Juventus UEFA Champions dichterbij, League. Juventus, Back in Juventus. and he's broken free. Can he beat En the goalkeeper? oei, bal kwijt Juventus tegen Atletico Madrid. Well, great read there to Ronaldo intercept. komt er net niet aan de bal. The Aan de effectiveness of the high press. Maar Juventus de bal kwijt. It is to be a throw-in. Ingooi van Juventus, Atletico Madrid de bal. Matuidi. Ingooi tegen. Het gaat die met 3-0 afstand weg They tegen have the Juventus. sixth sense to know what to Thuis do tegen and Juventus win staan it met back. 3-0 voor. They Sprint don't tegen go Atletico and they need a Madrid. second invitation to give it a go on Natuurlijk the had counter. gescoord in de eerste helft. And now Douglas Oei, Costa. de bal gaat ernaast. The ball with Rodri. Oei jongens, Griezmann. wat een spannende wedstrijd, jongens. Griezmann. Juventus, Juventus Just wanted to get it out of aan de there. bal. Saúl. Train. Tremendous intuition to win it back. Juventus aan de bal. Khedira. Oh, he's through here. Only the keeper to En beat. 4-0 van And the Juventus, wat ball een is goal. in the net. The crowd have gone crazy, Oei, and wat quite slecht rightly so. verdediging What van a Atletico finish that Madrid is. in de eerste helft. Atletico Madrid ga je een pak zwaar in de eerste helft van Juventus met 4-0 voorsprong tegen Atletico Madrid. Thuisclub. Well, let's see that again. Once he gets into his stride, he just strolls past players. What a lovely solo. Wonderful effort this is. Well, let's go back to the goal that was scored. Jongens, niet de livestream. Vergeet niet allemaal een duimpje omhoog te liken, jongens.
Allemaal een duimpje Well, it omhoog. has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Now Jimenez. Diego Costa. Abonneert op mijn kanaal, jongens. Here's Griezmann. That is a very fine challenge in difficult circumstances. Running towards goal. One man to beat. Surely. Oei. And that's gone out of play for what will be a goal kick. En vrije trap van de keeper van de tegenpartij. De uitclub weet ik omdat die met 4-0 stond waar tegen Juventus. En ik bang gaat Juventus toch winnen. En Stefan weet Madrid staat buiten spel. That's all it needs to be, a fraction, and it was so close. En is het buiten spel? Ja. Zegt de scheidsrechter precies. Het gezien van de scherm. Vrije trap van Juventus. De thuisclub die met 4-0 voor tegen Atletico Madrid. Juventus have given it away. Juventus weer de bal kwijt. Slecht ingetikt van Juventus tegen Atletico Madrid aan. Oh goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his Kom team. aan. Juventus, jongens. Juventus toch, jongens toch. Stil met Juventus maat. Okay. Back from the byline. Bijna gaat Juventus met 4-0 de rust in tegen Atletico Madrid. Geen rolpaardenpunt. En een mooie ren van de keeper van Juventus. Het bal goed kan met een mooie duik. Prima gepakt voor de keeper. I'll tell you what, Lee, whatever way you slice it, Atletico have been one of Europe's foremost clubs, and he's broken free. Can he beat the goalkeeper? En 5-0, wat afstand voor Juventus. Juventus scoort hier 5-0 in de eerste. Juventus scoort 5 keer achter elkaar tegen Atletico Madrid in de eerste helft. Juventus de thuisclub. Well, just look at this. They all back off him, and he takes the advantage. He goes through 1, 2, 3. In the end, it's a wonderful solo goal. Well, let's take another look at that goal, shall we? Ja, jongens. En hier is de keeper van Atletico Madrid kansloos. Dus de 5-0 is gewoon Juventus voor de thuisclub. Het team van Cristiano Ronaldo. Blistering first half display, and just look at that score. Koke with it. The referee's verdict is 3 additional minutes. Tijd in de eerste helft. En volgens mij gaat Juventus met 5-0 de rust in tegen Atletico Madrid. Juventus moet Atletico Madrid in één keer wegspelen. En dan komt dat schot. En ja, weer een doelpunt van Juventus. Wat een 6-0 voor Juventus. Dus Juventus leidt met 6-0 de rust in gaan. In de eerste helft tegen Atletico Madrid. En wat een slechte verdediger van Atletico Madrid. 3-0 stadsschot, die keeper van Atletico Madrid kansloos. Wat een mooi ingeschoten van Cristiano Ronaldo van Juventus. Deze goal van Cristiano Ronaldo bij Juventus. Hij is nu voetbalclub. Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. En Juventus gaat met 6-0 te rust in de eerste helft tegen Atletico Madrid. En Atletico Madrid die heel wat terug doen tegen Juventus. Blijkbaar zien we niet uit. Volgens mij is Juventus een betere ploeg als Atletico Madrid. Maar we gaan zien in de tweede helft. Oké, we gaan een wissel inbrengen. Wie gaat erin, wie gaat eruit? Hij gaat eruit. Juventus gaat gewoon door. And so the second half is underway. They took quite the thrashing in that first 45. Can they turn things around now? Atletico Madrid. Griezmann. Saúl. Atletico Madrid steeds nog naar voren, maar Atletico Madrid. Oei, keeper redt van met een mooie duik van Juventus keeper. En Juventus neemt hier een beetje wel een gouden risico om een doelpunt weg te geven aan Atletico Madrid. Maar Juventus zit er tussen. Prima.
Met goed verdedigd op tijd. A lot of momentum to this Atletico attack. Ah, shit. Die bal zijn wij. De bal mag gewoon door. Matuidi. They don't normally need a second invitation to give it a go on the counter. Running towards goal. One man to beat. Ah. Slecht overgetikt van Juventus. Dat was tegen de Juventus. And here's a change now for Atletico. Veering in field here. En een 7-0 van Juventus. Hij gaat tegen de paal. Van de keeper van Atletico Madrid. Ik ken de keeper van Atletico Madrid. Helaas niks aan doen en niet bij. Waarom nooit niet geschoten van Juventus. Dus Juventus gaat met 7-0 in de tweede helft. Voorsprong. Tegen Atletico Madrid hier in de Champions League. Juventus, thuisclub. Well, here's a replay, and they always look better when they hit the crossbar. Just look at the power on that. What a great goal, in off the bar. Tiki-taki iedereen, jongens. A chance to revisit the goal. Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Saúl. Costa with it. Douglas Costa, through the gears he goes. And the ball 8-0 van Juventus, wat een goal, goal van Juventus tegen Atletico Madrid. De keeper van Atletico Madrid die kansloos tegen Juventus. En Juventus staan en thuisclub Juventus waren met 8-0 voorsprong tegen Atletico Madrid. En is dat stap. Zo niet tot Juventus weer een mooie doelpunt erbij tegen Atletico Madrid. Has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Now Griezmann. Now Jimenez. Griezmann. Koke. Played in there by Koke. He's gone for power, but might be regretting that now. Keeper van Juventus. Maar de bal gaat ernaast van de speler van Atletico Madrid. Nu komt de keeper van Juventus met geluk weg. En zelf was het erin gegaan. Dan maar ik zei het dan al, de Juventus toch doorgegaan. Juventus have given it away. Well, it's a poor tackle. Keeper echt met een mooie duik van Juventus. It's going to be an Atletico throw-in. Kan de bal net niet binnenhouden over zijlijn. Ingooi van Atletico Madrid. Thomas. En ze houdt de bal net binnen. It's with Saúl. Oei. And he's broken free. Can he beat the goalkeeper? Still possibilities. Inside the last quarter of an hour. He's going forward well here. Oh, he's through here. Only the keeper to beat. En Juventus staat de keeper op het verkeerde been van Atletico Madrid. 9-0 van Juventus. Wat een goal zeg. Juventus speelt Atletico Madrid één keer weg met 9-0. Het is altijd elkaar gescoord in die wedstrijd. De Juventus supporters blij zijn. Well, let's see that again. Once he gets into his stride, he just strolls past players. What a lovely solo, wonderful effort this is. A bit more analysis as regards the goal. Sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this.
Een vrije trap van Atletico Madrid. De scheidsrechter heeft al overtreding gezien, nog gewoon spelen van Juventus gezien. Pjanic lost it. Een vrije trap gewoon. And here's Griezmann. Job done, ball one. Well, let's make no bones about it. This is a running towards goal. One man to beat. Still a chance. And the ball is in the net. 10-0 van Crowd have gone Juventus. crazy, and quite rightly so. What a finish de that keeper is. van Atletico Madrid is toch kansloos. 10-0 van Juventus. Wat staat de verdediger van Juventus? De verdediging heeft ook een goal in de tweede helft tegen Juventus. Juventus scoort die makkelijk 10-0 binnen. Die Atletico Madrid en staan in de Champions League. Well, when we see this again, it is a wonderful effort, a solo effort. Not a question, the defenders, they just back off him, and he takes full advantage. Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored. En dan wissel van Juventus. It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Now Jimenez. Thomas. And it's a case of just 5 minutes left. Spelen gouden bal, goede voeten Juventus in. Cristiano Cristiano aan de bal. Ronaldo moves een away tweede from the doelpunt touchline. maken. Ga je een tweede doelpunt van Cristiano. En oei, nee, de bal gaat op de paal. Oh, de tweede doelpunt. Bijna ging Cristiano Ronaldo de tweede doelpunt op zijn gaan krijgen. Maar de bal gaat net tegen de paal aan. En een wissel bij Atletico Madrid. Ja, uitkomt die met 10-0 achterstand bij tegen Juventus. Juventus eigenlijk een betere ploeg in de tweede helft. En Atletico Madrid lijkt maar niet. That is excellent pressure. Atletico get the free kick decision their way. Spelen maar een overtreding op het spel van Atletico Madrid. En kijk de vlag. Dat is zwaaien de supporters. 3 in de blessuretijd in de 90 minuten hier in de Champions League. En in Juventus staat wel steeds met 10-0 voor tegen Atletico Madrid. En dan Atletico Madrid dit gaan hier redden voor de play-offs. The electronic board has been held in the air and we're going to have a minimum of 4 added minutes. Thomas now. And given away by Atletico. Juventus keep possession and it's positive possession. What can they do from this position? Daar komt de keeper van Atletico Madrid weg. Concession of a corner here. Juventus was bijna 11 nu geweest voor Over Juventus. it comes. Well, the clearance half-hearted. Scheidsrechter uit, zijn de punten binnen. Scheidsrechter uit. This game is in the En history Juventus books. wint hier de And wedstrijd met Juventus 10-0 have tegen claimed Atletico all 3 Madrid points voor de from their voorrondes. opening game of the Champions League season. Yeah, really strong start. That's what you need. But with 5 games to go, very important you stay in the now. One game at a time, Derek. Bit of a cliche. Jongens, wat een mooie doelpunt. Ja jongens, het is helaas toch een demon. We moeten toch meedoen nou, het spel is nog helaas niet uit jongens. Ik ga ook 1 livestreampje bij maken. Dat reached the level, wanna be is undescribable. Little vid went viral, now they're telling me I'm viable. I know it's in my town, a couple man that don't abide the rules. I contemplated cruelty and I stumbled across a crime. Didn't wanna replicate the type of drama father saw. Certain man they carve a nasty, so I'm probably laugh it off. Never could relate to that. Went to the estate and back to see my fam. I'd always pass a groupie young Jamaican man. A couple times they clocked me and said, what am I? You keep it luckily for me, it weren't a drama catching up and speaking. But for certain man they're bopping by, they're gonna cause kerfuffles. And I knew they'd always rap about being a duffel. So I hated that my brother and my sister shared the garden with him. Still I found a passion for the rapping and I started spitting. Couldn't like to get as good as I, you gotta know your lines. Writing lyric every night, build yourself a lyric library every single different time. Singing like spitting high, now I drop it written and they wishing that I. Welkom bij de playoffs ticket.
Atletico Madrid speelt vandaag thuis. An exciting occasion stands before us here on the big European stage. One to look forward to, you would think. I'm Derek Ray, joined in the commentary box by Lee Dixon. And we've got Champions League group stage action to look forward to. It's Atletico Madrid up against Juventus. Yeah, the long road to the final starts here in game one. Always think that if you win your home games and don't lose your away games, you've got a good chance of progressing. Well, given your vast European experience, Lee, you must have memories of playing Juventus. Absolutely. Played in a dead rubber qualifying match here with David Seaman pulling his hamstring the night before the game in training, and he played the whole game not diving to his right, which was quite hilarious because every time the ball went to his right, I had a little snigger to myself knowing that he was struggling a little bit. He didn't tell the physio that night. This is the starting lineup for Atletico. Jan Oblak gets the nod in goal. Juan Fran plays with Felipe Luis as fullbacks. And the strike partnership, Antoine Griezmann plays alongside Diego Costa. This is how Juventus will line up. Wojciech Szczęsny between the posts. Sami Khedira plays with Miralem Pjanic in central midfield. And the main striker is the unmistakable Cristiano Ronaldo. Well, let's see, does he mean business? And he's broken free. Can he beat the goal? 1-0 van Juventus. Juventus scoort hier de 1-0 met de uitwedstrijd in de eerste helft. Dat net begonnen is. En de Madrid de thuisclub staat met 1-0 afstand. Ziet er niet best uit, gewoon Atletico Madrid voor de playoff ticket. Well, just look at this. They all back off him. And he takes the advantage. He goes through 1, 2, 3. In the end, it's a wonderful solo goal. Well, let's take another look at that goal, shall we? And underway once more. It is advantage Juventus. Diego Costa. Juventus weer. And here's Blaise Matuidi. Options in the centre. And the 2-0 van Juventus. Voorsprong van Cristiano Ronaldo. En Cristiano scoort weer een doelpunt. Dat is eigen naam. Well, you tell youngsters in that position just to hit the target. You can't score unless you do. And on this occasion he does, and he scores. Wat een kansloos is die keeper van Atletico Madrid. So 2-0 van Juventus, 0-0 van Atletico Madrid. It is advantage Juve. The object of the exercise from Juventus is to get it forward. That's what they're doing. Can he put it away? It's gone out of play. Goal kick coming up. Kans van Juventus om daar de 3-0 door te breken tegen Atletico Madrid. Maar de speler van Juventus kunnen er net niet bij. And here's Lamar.
They are so hugely popular, Juventus, Lee, from the north of Italy to the south, up and down the peninsula, and they look forward to the group stage of the Champions League every year. Well, they do. They're giants of world football, they really are, and I'm not going to mention how much I like their shirt. Absolutely brilliant shirt. Every kid should have one, but it's the tradition that goes with that shirt. They're serial winners. And here's Khedira. Saul distributing magnificently. En de keeper van Juventus maakt een overtreding. Oei, wat wordt gele kaart of rood. En een penalty van Atletico Madrid. Dat is niet goed uit van Juventus. Ze staan met 2-0 voor en dan gaat de keeper van Juventus een penalty weggeven aan de speler van Atletico Madrid. Totaal die met 1-0, 2-0 afstand draait tegen Juventus. Penalty van Atletico Madrid. De keeper van Juventus wil hem tegenhouden, maar gaat wel lukken. En een keeper heeft van Juventus met een mooie dive. Dat is gestopt van de keeper van Juventus. De penalty gaat helaas niet in van Atletico Madrid. Khedira. And now Ronaldo. Ronaldo. The fans imploring him to fire it towards goal. Oei. And blocked by Godin. Prima verdediger van de speler van Atletico Madrid. He's feeling the pressure here. Dybala. En can they 3-0 convert? van Juventus. Tegen Atletico Madrid. Wat een goal van Juventus. Champions League. 2 ronde van de Champions League. Well, it's not a brilliant goal, but it's a goal. It's in the back of the net. Keeper couldn't do anything about it. Well, let's go back to the goal that was scored. Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Lamar. Oh goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team. Oh, he's through here. Only the keeper to beat. Wow, wat een afstandsschot. 4-0 van Juventus. Wat een mooie afstandsschot van Juventus. Juventus scoort de 4-0 tegen de keeper van Atletico Madrid. Van die bijstand. Een mooie doelpunt. Hij zit er mooi prima in van de speler van Juventus met 4-0 voorsprong. Uitgeluk. Well, just look at this. The keeper wasn't expecting it. Certainly wasn't. He was flat-footed and he's gone in. What a strike. A chance to revisit the goal. Ja jongens, die zit er lekker in nog. Sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Pjanic with the pass, but intercepted. Juventus toch sterk. Possibilities for Douglas Costa. And a goal here 5-0 van Juventus. Wat een goal, wat een prima. Een mooie bal geplaatst van Juventus. 5-0 als voorsprong van Juventus. In de Champions League. Ja jongens, 2-0. Of nee, niet 2-0. Ik bedoel 5-0 van Juventus. Moet ik wel goed zeggen. Has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Griezmann. Khedira gives it away. Kent de bal kwijt. Aan de bal.
thuisclub die met 5-0 Atletico Madrid thuisclub staan met 5-0 achter tegen Juventus. Atletico Madrid wat meer toe. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, and he's broken free. Can he beat the goalkeeper? Jan Oblak, fantastic between the posts. And cleared away. And 3 minutes will be added on for stoppages. En ga je gewoon een Juventus thuisclub die met 5-0. Now Chiellini, Matuidi. 93 tijd in de zelf bij Atletico Madrid stadion. Atletico Madrid staat al steeds met 5-0 achterstand tegen Juventus. Volgens mij gaat Juventus met 5-0 de rust tegen Atletico Madrid stadion. And it sets up a free kick in a dangerous position. I don't think the referee spotted the fact that the wall, the players on the wall, had moved forward. En Juventus gaat met 5-0 de rust in de eerste helft in de Atletico Madrid stadion. En thuisclub Atletico Madrid staat met 5-0 achterstand hier in de eerste helft. The second half commences. It was such a one-sided first half. Might it be different this time round? Ja, de schot. Ja, schot. Prima geplaatst van Juventus. Het eerste net begonnen en Juventus scoort gelijk de 6-0 weer binnen tegen de club van Atletico Madrid. Dat verdedigen van Atletico Madrid. As regards the goal. Well, sadly we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Rodri. And given away by Atletico. Oh, he's through here. Only the keeper to beat. Goal, 7-0 van Juventus. The crowd have gone crazy, and quite rightly so. What a finish that is. Van een prima gepaast schot van Juventus met 7-0 voorsprong tegen Atletico Madrid. Well, let's see that again. Once he gets into his stride, he just strolls past players. What a lovely solo. Wonderful effort this is. Bam, binnen. Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored. Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. It's with Saul. Broken free. Can he beat the goal van Juventus, 8-0 voorsprong. Maar de keeper is toch helemaal één keer kapot gespeeld van Atletico Madrid. Juventus speelt de keeper van Atletico Madrid in één keer weg. Met 8-0 voorsprong. He takes the advantage. He goes through 1, 2, 3. In the end, it's a wonderful solo goal. And the goal that was scored, well worth another look, Lee. En een wissel bij Juventus. Well, sadly we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Juventus, the old lady, they know how to keep the ball. What can they do from here? And the ball is in the net. 9-0 van Juventus. Prima, mooie plaats van die bij al. Mooie geplaatste bal van Juventus. 9-0 voorsprong van Juventus. Tegen Atletico Madrid. Hit the target, tick, power, tick, goal, tick. Let's have another view of that goal.
been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Koke with it. Purposeful from Douglas Costa. Douglas Costa in position. Wat een kans van de Juventus. Nog dit voor Juventus, maar de bal gaat er net niet in. Goed red net in de stand. Corner van Juventus. Pablo Dybala with the corner. And ultimately up a cul-de-sac. Als we tegen de punt terug gaan we met de bal. Vandoor. Given away. Lamar. Thomas. Emre Can. Speculative effort here. Difficult shot to take on. Routine save for the keeper. Yeah, it's the distance. Look how far out he is. Easy save in the end. Watch it. Pjanic shifting through the gears. And the ball is in the net. Doelpunt van Juventus, 10-0 voorsprong van Juventus. What a finish that is. Wat een standschot van Juventus. Juventus scoort weer de 10-0 binnen. In 72 minuten. Well, here's the replay. I'm sure the keeper will be looking at his defenders, but what can they do? It's a lovely strike off his laces in the back of the net. On the goal again, albeit from a different angle. En de wissel bij Juventus. Well, sadly we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Moving through the gears. Trying his luck from... Oh, goodness gracious me! Nog een mooie vrije schot van Juventus. 11-0 van Juventus. Mooi geplast van Juventus met 11-0 voorsprong. Wow, look at this. What a strike. He's took a chance. Juventus plaatst de bal prima lekker binnen bij de keeper. De keeper kan dat hij kans heeft. Juventus speelde komt dat in één keer weg. Met 11-0 voorsprong van Juventus. Has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. It's going to be an Atletico throw-in. Koke. And given away by Atletico. Cuadrado. And now having a go. Oei, bal. Corner coming up for Juventus. Corner van Juventus. The delivery courtesy of Dybala. En kan Juventus de bal gewoon zijn wij afhalen. Ja. Good numerical situation. And a goal here. Wat een goal. Prima geplaatst schot van die afstand. 12-0 van Juventus. Tegen de keeper van Real Madrid. Van Real Madrid keeper die kans was tegen Juventus. Juventus scoort weer de mooie afstand geplaatst schot van Juventus. 11-0 voorsprong van Juventus. Ze kiezen gewoon even met dit onkanses. Niks aan doen. En deze afstandsschot kan bijna geen ene keeper verbod tegenhouden. It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. And here's Lamar. Atletico have given it away. And it's a case of just 5 minutes left. Now Jimenez. He had the sixth sense to know what to do and win it back. And he takes on the shot. And it's gone out of play. Goal kick coming up. De bal gaat er net naast boven. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Oh. En weer een tweede doelpunt van Cristiano Ronaldo op zijn naam. 13-0 van Juventus. Met een mooie gepast schop van Cristiano Ronaldo van Juventus. Well, as we see from the replay, the keeper's got no chance. It's all about the strike, all about the power. He does everything right. Head down. Let's have another view of that goal. En een derde wissel gewoon Juventus, de laatste wissel gewoon Juventus. Juventus zijn Duitse wissels heen. Met de supporters en een feestje baan. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Komen dat ze in één keer kapot gespeeld door Juventus in Well, the action is going to continue for a while yet. We will have 4 minutes of stoppage time. Twee dichterbij en... Oh, een keeper red met een mooie van Madrid. Corner van Juventus. A Juventus corner forthcoming. So the corner played into the box and ultimately up a cul-de-sac. Sluit af. En Juventus wint niet de volgende wedstrijd tegen Atletico Madrid. Afscheid van Atletico Madrid. Atletico Madrid ligt eruit. Juventus gaat door. Atletico Madrid maar een afscheid van Juventus. Dit was mijn laatste livestream, jongens. Ik heb gewonnen. Ja, jongens, vond je dit FIFA 19 demo leuk? Dit livestream van Juventus tegen Atletico Madrid. Vergeet dan niet een blauw duimpje omhoog te liken. Abonneer op het kanaal. En dit was mijn livestream van vanavond.